Get Ready With Me con un Ice Coffee, porque la verdad la mañana está muy complicada. 1 grado de vuelta, así que ropa térmica. Bueno, este sería el look. Tengo así como una especie de ondillas que me hice con la bufiera, porque ahora que tengo el pelo largo voy a poner este gorrito. Ayer puse una gorra y hoy vamos a poner el gorrito, que son como más cools que un gorro normal. Igual yo no soy muy fan de los gorros, que me quedan muy bien, pero creo que este le da un toque de onda. Y perdí mi bufanda, así que no sé, pero bueno, ahí está. Es buenísimo porque literalmente te da color, porque si no mis labios son muy pálidos. Bueno, obviamente con botas claritas. Bueno, obvio que estas, y si encuentro mi bufanda, la bufanda. Pero por ahora, nada, así que nada, eso es todo.